Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Селфи тума юратакансене ШЭМ ӗҫченӗсем хӑрушсӑрлӑх пирки асӑрхаттараҫҫӗ. Чӑваш Енре паянтан «Фототав» акци пуҫланать. Республикӑра пурӑнакансем Сергий Радонежский ячӗпе ҫӗкленекен чиркӗве тунӑ ҫӗре хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсамалли программӑпа 200 ҫурта ҫӗнетӗҫ. Информаци коммуникацисен рейтинг центрӗ Раҫҫей Федерацийӗн регионӗсен пуҫлӑхӗсен рейтингне пичетленӗ. Михаил Игнатьев кӗпернаторсен ертсе пыракан ушкӑнне кӗме пултарнӑ. Унӑн рейтингӗ пӗр уйӑхра 5 пункт ӳснӗ. Экспертсен шучӗпе Михаил Игнатьева праймерисра ҫӗнтерни вӑхӑтлӑх республика пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама шанни витӗм кӳнӗ. Рейтинга тунӑ чухне регионти тата федераци эксперчӗсен шухӑшне тата уҫӑ ҫӑлкуҫсенчи информацие шута илеҫҫӗ. Селфи ӑнлав пӗлтерӗшне ҫамрӑксем ҫеҫ мар, аслӑрах ӑрурисем те тӗшмӗртеҫҫӗ. Хӑйне евӗр мода Раҫҫейре иртнӗ ҫулсенче пуҫланнӑ. Автосӑнӳкерчӗксем тума юратакансем илемлӗ вырӑн шыраса ту тӑррине те хӑпараҫҫӗ, тӗпсӗр кӳлле те чӑмаҫҫӗ. Ҫавна кура синкеклӗ тӗслӗхсем нумайланнӑ. Ҫак пулӑмсене сахаллатас тӗллевпе йӗрке хуралҫисем тӗллевлӗ ӗҫлеме палӑртнӑ. 1839 ҫултах Филадельфире Роберт Корнелиус пӗрремӗш селфи тунӑ. Юлашки икӗ ҫулта тӗнчере селфи туман ҫын юлман та пулӗ. Интернет, телефон, фотоаппарат аталаннине кура ҫак чун йӑпатмӑш чире ҫаврӑннӑ. Кӗпер ҫинчен ӑнсӑртран ӳкекенсем те, пуйӑс айӗнче ӗмӗрлӗхе выртса юлакансем те ҫителӗклӗ. Республикӑра пурӑнакансем селфи тума юратаҫҫӗ-и-ха? Ҫынсен, наверное, хӑйӗн как бы аса илмелли фото туса юлас килет ӗнтӗ и ҫумӑн атна ҫын пулмасан та пултарать. Кунта хӑвна ӳкерсе илтӗн те и хӑвна валли асра юлмалӑх фото хӑвартӑн. Наверное, ҫынсене ҫавӑнпа вӗсем хӑйсене хӑйсем ӳкереҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ. Но ытлашши унпа мӗн туса кайни тоже вӑл лайӑх мӗн мар. Так что мӗннине пӗлес пулать. Кӑҫан да, чиккине пӗлес пулать. Тусан, тумасан лайӑхрах. Пӗтӗм ҫӗртре кашни апат ҫинне мӗн тунине ӳкерсе ҫӳремесен те юрать. Ҫынна вырхантармалла мар теҫҫӗ. Вот самый главный. Вот самый вот мӗн ас туса юлтӑм атте атте каланине. Ҫынна вырхантармалла мар. Ҫынпа пӗрле хӗпӗртемелле, ҫынпа пӗрле хуйхӑрмалла теҫҫӗ. Вот ҫайӗ ҫук халь пирӗн. Сӑн ӳкерчӗксене интернета хумаллах-ши? Ну, кама кирлӗ, пожалуйста. Кама кирлӗ, пожалуйста. Какой-то мӗнле килӗшет поль вӗсене, мӗнле полин хӑйне лайӑхӑн ҫыннӑн туйӑнать поль, пысӑк ҫыннӑн, мӗнле пурте пухчӗртен пек. И преподаватель там как раз дистанционное обучение унта вырнаҫтармашкӑн ирӗксӗрех вырнаҫтармалла. Ну уж ладно, заочниксем килсессӗн паламалла пултӑр ҫавнашкал пӑхчӑр. Хам валли, допустим, потому что все равно пӑхма кирлӗ вӗт-ха вӗсене тоже. Хамӑр ӳсе, пӗр ачасем ӳсӗҫ, ӳсе те пӑхмалла. Пӑхсан все равно пӑхаҫ, анисем мӗнле пулнӑ, аттисем мӗнле пулнӑ, кӑҫта ӳкернӗ, потому что пурте все равно памятьре юлмасть-ха ҫав. А ку пек пӑхсан хитре. Шалти ӗҫсен министерстви ҫак хӑрушлӑхран ҫынсене упранма пулӑшас тӗллевпе памятка хатӗрленӗ. Унта селфи тума юраман вырӑнсем ҫинчен каланӑ. Автомобильпе ытти транспортпа ҫӳренӗ май питӗ тимлӗ пулмалла. Хӗҫ-пӑшалпа ӳкерӗннӗ чухне те ӑнсӑртран кӗпҫине пусакансем пур. Электропралук ҫывӑхне ҫывхармалла та мар. Шывра, сывлӑшра ним ҫукран инкек сиксе тухать. Чи инкеклӗ вырӑн вара – чукун ҫул. Чӑваш Енре селфи тунӑ чухне пӗлтӗр Канашра инкек сиксе тухнӑ. Юлашки вӑхӑтра ун пек синкерлӗ тӗслӗхсем шута илмен-ха. Транспорт полицийӗн ӗҫченӗсем Тӗрлемес, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсенче ҫамрӑксем вакунран ҫакӑнса ал-урине пӗҫертни ҫинчен каларӗҫ. Ҫавӑнпа ҫуллахи лагерьсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫлансан шкулсене ҫитсе ачасене хӑрушсӑр селфи тума вӗрентӗҫ. Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министерстви паянтан акци пуҫарнӑ. Эпир вӗт-ха пурнӑҫра хамӑра пулӑшакан ҫынна яланах йӑл-кулӑ парнелетпӗр тата тавтапуҫ тесе калатпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа ҫакна шута илсе ҫак кунсенче Шалти ӗҫсен министерстви тата общественный совет пуҫарнипе пирӗн республикӑра «Фото спасибо» тетпӗр ӗнтӗ, «Фото тавтапуҫ» акци пуҫланать. Эсир хӑвӑра йывӑр вӑхӑтра пулӑшнӑ шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсемпе пӗрле телефон ҫине е фотоаппарат ҫине ӳкерсе пирӗн пата ярса пама пултаратӑр. Эпир ку сӑнӳкерчӗксене вара интернетра вырнаҫтарӑпӑр. Тӗплӗнрех ку информаци пирки Шалти ӗҫсен министерствин сайтӗнче пӗлме пулать. Адресне те унтах тупма пулать. Америка эксперчӗсем селфи тӑвакансене психологи тӗлӗшӗнчен хавшанӑ тесе палӑртнӑ. Хӑйсене хӑйсем ӳкерме юратакан ҫынсем сӑн ӳкерчӗкӗсене социаллӑ сете вырнаҫтармасӑр лӑпланаймаҫҫӗ. Сӑлтавӗ ансат. Вӗсем хӑйсене хӑйсем хисеплеменнипе ҫыхӑннӑ ку, теҫҫӗ психиатрсем. Хальлӗхе ҫак чире ниепле сиплеймеҫҫӗ-ха. Анчах та хӑш-пӗрисем мобильлӗ телефонсенчен хӑтлӑма сӗнеҫҫӗ. Е чупма, вулама, тӗрлеме пуҫламалла теҫҫӗ. Е кама та пулин юратса пӑрахмалла. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Кӑҫал нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсассипе ҫӗнӗ программа ӗҫлеме пуҫларӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫакна валли тӗллевлӗ укҫа-тенкӗ пуҫтараҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫуртсене юсама пуҫланӑ ӗнтӗ. Иван Франко урамӗнче вырнаҫнӑ ҫурта 1957 ҫултах ҫӗкленӗ. Кунти стенасем хулӑн, маччисем ҫӳллӗ. Анчах та шыв тата канализаци пӑрӑхӗсем кивӗ, вӗсене улӑштармалла. Пӗтӗмӗшле илсен миллион ҫурӑ тенкӗ тӑкакламалла. Ҫуртра пурӑнакансенчен вара 68 пине яхӑн пуҫтарнӑ. Ытти укҫа ҫурт-йӗре тӗпрен юсамалли фондран пулӗ. Фонд директорӗ Олимпиада Епифанова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче юсав валли тӳлекенсем нумаййӑн пулнӑ пулсан пушпа ака уйӑхӗсенче чакнӑ. Халӗ вӗсен шучӗ тепӗр хут ӳснӗ. Хулара пурӑнакансем ҫак ӗҫ тухӑҫне курнӑран пулса пырать ҫакӑ. Карл Маркс урамӗнче 51-мӗш ҫуртра электропралуксене улӑштарнӑ. Ҫитес вӑхӑтра шывпа канализаци пӑрӑхӗсене юсама палӑртнӑ. Подрядчиксен ҫак ҫурта юсанӑ чух уйрӑмах тимлӗ пулмалла, мӗншӗн тесен ӑна историпе архитектура палӑкӗ тесе йышӑннӑ. 2015-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнчен 117 пин тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ, ҫынсенчен ҫуррине пуҫтарнӑ. Ҫапах та юсав ӗҫӗсене ытти ҫуртсен шучӗпе пуҫланӑ. Кӑҫалхи ҫул пирӗн 200 ҫурта яхӑн туса пӗтермелле. Ытти ҫурчӗсем юлаҫҫӗ 2016-мӗш ҫула, мӗншӗн тесессӗн 2014-мӗш ҫултан куҫнӑ ҫуртсене кӑҫал туса пӗтеретпӗр. 2015-мӗш ҫулта пуҫланисене хӑш-пӗр ҫурчӗсене вӗсем куҫаҫҫӗ 2016-мӗш ҫула. Укҫа-тенкӗ эпир бюджетран уйӑрнӑ. Пирӗн бюджетран уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ йӗркеллӗ куҫса пырать. Ҫуртсене юсассине фондра мӗн чухлӗ укҫа-тенкӗ пухӑннине кура палӑртӗҫ. Квитанцисене вӑхӑтра тӳлесе пырсан юсав та графикпа килӗшӳллӗн пулса пырӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Паян тӗп хулари Хулаҫум автовокзалӗ ҫывӑхӗнчи пӗр суту-илӳ вырӑнне пӑсрӗҫ. Киоск шӑпи пирки малалла тӗплӗнрех. Стационарлӑ мар суту-илӳ объекчӗсем, урӑхла каласан киосксем тата ларексем. Пӗр енчен вӗсем питӗ меллӗ, пысӑк магазина кӗмесӗрех чарӑнура тӗрлӗ тавар туянма пулать, чӑмлакран пуҫласа ручка таранах. Тепӗр енчен пӑхсан вӗсем хула сӑн-сӑпатне илемсӗрлетеҫҫӗ. Санитари нормисене тата суту-илӳ ҫирӗплетнӗ йӗркине пӑхӑнманнисем те тӗл пулаҫҫӗ. Хулаҫум автовокзалӗ ҫывӑхӗнчи киоск та тулаш енчен иртен-ҫӳрене илӗртсех кайман. Анчах та суту-илӳ вырӑнне пӑсни кунпа ҫеҫ ҫыхӑнман. Киоск хуҫи 2011 ҫултанпа ҫӗре тара тытнӑшӑн хулана укҫа-тенкӗ тӳлемен, темиҫе хутчен асӑрхаттарнине пӑхмасӑрах суда килмен. Халӗ арбитраж сучӗ йышӑнӑвӗпе киоска пӑсаҫҫӗ. Суту-илӳ объектне тытса тӑраканӑн саккун умӗнче явап тытма тивӗ. Суд ӗҫӗсем пынӑ вӑхӑтра киоск ӗҫленӗ, ҫав вӑхӑтра унӑн хуҫине тупӑш кӗнӗ. Суту-илӳ вырӑнне пӑссан ӑна аукцион ирттерсе тепӗр ҫын аллине парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Шупашкарти Калинин урамӗнче Сергий Радонежский ячӗпе чиркӳ ҫӗкленет. Ӑна хӑпартма ыркӑмӑллӑх акцийӗ ирттереҫҫӗ. Ӗҫсем пӗрремӗш тапхӑрне ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлемелле палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та стройкӑра кунсерен 50 яхӑн ҫын тӑрӑшать. Ӗҫсем ҫу уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Путвалпа пӗрремӗш хут хатӗрпе пӗрех. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкара ҫак ӗҫ епле пынипе паллашма Мускавпа Раҫҫей патриархӗ Кирилл килӗ. Халӗ ӗҫсем кунта питӗ лайӑх пыраҫҫӗ. Чӑнах та малтанлӑха йывӑрлӑхсем нумай пулчӗҫ. Ҫӗр пирки нумай ыйтусем пулчӗҫ. Кайран проект ыйтӑвӗсем нумай пулчӗҫ. Халӗ вот стройка, строительсем стройкӑна, площадкӑна кӗртессен ӗҫсем совсем урӑхла пулма тытӑнчӗҫ, лайӑхланса пыраҫҫӗ. Чиркӗве 2016-мӗш ҫул вӗҫӗнче хута яма палӑртнӑ. Вӑл республикӑри чи пысӑк тата илемлӗ чиркӳсенчен пӗри пулӗ. Ҫав вӑхӑтрах проекчӗ те питӗ кӑткӑс пулнине палӑртаҫҫӗ ӗҫлекенсем. Проект тӑрӑх вӑл 50 метр ҫӳллӗш пулӗ. Унта пине яхӑн ҫын кӗме пултарӗ. Малашлӑх лайӑх пултӑр тесессӗн, ман шутпа, ҫак храм, храмсене тунинчен килет. Мӗн чухлӗ нумайтарах храмсем пулаҫҫӗ, ҫавӑн чухлӗ эпир вӑйлӑрах пулатпӑр. Общество пирӗн ҫавӑн чухлӗ вӑйлӑрах пулать, конкурентрах пулать. Ҫавӑнпа эп шутлатӑп, малашлӑх лайӑх пултӑр тесессӗн храмсем нумайтарах строить тумалла. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Пограничник пулса хӗсметре тӑрасси пысӑк чыс. Унта яланах чи лайӑххисене, чи тивӗҫлисене суйласа илнӗ. Ҫак кунсенче Вӑрнарта пограничниксен ӑмӑртӑвӗ пулчӗ. Кун пек тупӑшусене сывлӑха ҫирӗплетес, вӑй-халпа кӑмӑл-туйӑма лайӑхлатас, туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелес тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Ӑмӑрту пирки тӗплӗнрех пограничниксен юлташлӑхӗ ӳкернӗ сюжетра. Вӑрнар поселокӗнче иртнӗ уява Чӑваш Республикинчи 13 районпа хулинчен 100 ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Ку мероприятие йӑлана кӗнӗ теме те юрать. Кӑҫалхипе вӑл виҫҫӗмӗш хут иртрӗ. Малтанах пухӑннисен амӑшӗпе салтак палӑкӗ, чикӗ юпи тата Астӑвӑм скверӗн чулӗ умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Паттӑрсене хисеплесе тата ҫар тивӗҫне пурнӑҫласа пуҫӗсене хунӑ ентешсене асӑнчӗҫ. Пограничниксен юлташлӑхӗн чи хастар пайташӗсене медальсем парса чысларӗҫ. Малалла симӗс карттуссем тӗрлӗ ӑмӑртусенче тупӑшрӗҫ, волейбол, футбол енӗпе ӑмӑртрӗҫ, кире пуканне йӑтрӗҫ, пӑшалпа тӗл персе мала тухма тӑрӑшрӗҫ. Ку турнира ӗнтӗ эпӗ пограничсене пӗрлештерсе тӑма тата чи вӑйлӑ пограничсене палӑртма туса ирттеретпӗр. Границӑра служба туни ҫинчен, служба тӑни ҫинчен аса илсе калаҫатпӑр. Шӳрпе те пӗҫерӗпӗр кунта. Эпир уҫатпӑр шкулсенче юлташ, юный друзья пограничник тепӗр классем уҫатпӑр. Вот чӑнах та усампа пӗр ӗҫлетпӗр, тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Юрӑ-ташӑ, кашни ҫулах ӗнтӗ пулать тепӗр спорт енпе нумайрах мероприяти пулать. Атьсем хавхалансах ҫӳреҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тата малти вырӑна йышӑнакансене медальсемпе Хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Куҫса ҫӳрекен кубоксене Ҫӗрпӳ тата Етӗрне районсен командисем ҫӗнсе илчӗҫ. Паян Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Полина Федорова 28-мӗш ҫуллахи универсиадӑра гимнастсен хушшинчи ирӗклӗ хусканусен ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ. Кӗмӗл Дарья Елизарован вӑл та Раҫҫей командинче. Хӗрсен ҫӗнтерӗвне пула ҫӗршыв команди хальлӗхе улттӑмӗш вырӑнтан пиллӗкмӗшне хӑпарнӑ. Темиҫе сехет маларах пирӗн ентешӗмӗр пӗрене ҫинче кӗмӗл илме пултарнӑ. Утӑ уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Раҫҫей гимназӗсем командӑсен тупӑшӑвӗнче мала тухнӑ. Аса илтеретӗп, Пӗтӗм тӗнчери универсиада Кореяри Кванчжоу хулинче иртет. Унта 146 ҫӗршыв спортсменӗ тупӑшать. Спортӑн 21 тӗсӗпе медальсен 272 комплектне выляттарӗҫ. Раҫҫейӗн хальлӗхе сакӑр ылтӑн, 15 кӗмӗл, 12 бронза. Пухмача пирӗн ентеш те пуянлатма пултарни савӑнтарать. Ыран Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче Коккель ячӗллӗ пленэр ӗҫлеме пуҫлӗ. Тӑххӑрмӗш хут иртекен пултарулӑх мастерскойӗ утӑ уйӑхӗн 22-мӗшӗччен пырӗ. Унта паллӑ ӳнерҫӗсем, пултаруллӑ ҫамрӑксем хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарӗҫ, ҫӗнӗ картинӑсем ҫырӗҫ. Харьков, Тутарстан, Ярославль, Кемерово, Саранск. Пленэра художниксем хӑш хуласемпе регионсенчен килнине шутласа пӗтерме те ҫук. Пурне те вӗсене ҫулсерен Турханта иртекен пысӑк ҫак ӳнер уявӗ туслаштарать. Кокель ячӗллӗ пленэра Патӑрьел тӑрӑхӗнчи 2007-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Унтанпа кунта Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен тата Украинӑран килнӗ 93 художник хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пурӗ вӗсем пин ытла картина ӳкернӗ. Пленэр программи пуян. Ӳнер ӑстисем уҫӑ сывлӑшра ӗҫленисӗр пуҫне Шупашкарти, Патӑрьелӗнчи тата Турханти музейра экскурси ирттерӗҫ. Хӑнасене Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗпе те паллаштарӗҫ. Пленэрта ҫуралнӑ ӳкерчӗксемпе Турханти Алексей Кокель ячӗллӗ музейра паллашма май пулӗ. Унсӑр пуҫне куҫса ҫӳрекен курав та йӗркелеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.